Mga tugang, ngunyan po sa espesyal na edisyon ka programang Pag-urulayan ta po sa tuyang sisimbagon. Kansori po nagpuon ang dibusyon kan mga Bicolano sa tuya pong mahal na inang Nuestra Señora de Peña Francia. Kansori po nagpuon ang traslasyon procession and kansori po nagpuon ang fluvial procession. Sa mga kababayan po nating sa labas ng Bicol, kailan nagsimula ang traslasyon procession and kailan din po nagsimula ang fluvial procession. Yan po sa loob ng programang Pag-urulayan ta po. Ang kapistahan kan Our Lady of Peña Francia na iyo ang patron kan Bicol ipigsisilibrar yato tuyong ikatulong Sabado kan bulan ning Septembre. Alagad, paano mananggad asin sa inagbuon ang kapistahang ini? Paano ini nakaabot igdi sa satuyang nasyon? Igdi sa satuyang namumutang syudad. Sa diorama kan Our Lady of Peña Francia, pigsasabing nako ang imahe ni ina kan Mayo 19, 1434. Bago ini, taong 1428, sarong Pranses na nagangarang Simon Rolla ang nawaran malay habang ini nagpapangadji. Sarong boses ang sayang nadangog, pinupukawan subot siya, kaini asin pigsasabihan na magmangno. Pingaranan man siya kaining Simon Vela. Itinukdo asin pinapadumanan sa iya ang Peña de Francia, asin igwang pinapaahanap na imahen. Sa laog ning 5 taon, hinanap ni Simon Vela ang lugar. Hasta sa Rombes, kan taong 1434, kan mapaagi si Simon sa saudan sa Salamanca, Spain. Kung saan naabutan niya ang 2 lalaking nag-iwan, digdi niya primera bes na dangog ang lugar na Peña de Francia. Matapos malambitan kan sarong lalaki, nagkusugbot siyang maghapot sa sarong paratinda ning uring, manungod sa direksyon pasiring sa pinagahanap na lugar. Alagad, sinayumahan siya kani. Dahil nahaloy, kan Mayo 14, 1434, naabot niya ang sarong villa, ang San Martin de Castañar. Sarong parasimba, arog niya, halidigdi, ang nakapagtukdo sa iya kung sain ang Peña de Francia. 5 aldaw makalihis, nasusog ni Simon ang imahe ni ina sa tabang kan sa iyang 4 na amigo. Alagad paano naglakop ang dibusyon ni ina digdi sa Pilipinas? 1700s kan mag-abot sa Cavite ang pamilyang Covarrubias hali sa San Martin de Castañar, Spain. Nagkahilang ang saro sa mga aki kan opisyal na si Miguel, seminarista asin nagkaklase sa Universidad de Santo Tomas sa Manila. Namibi ini ki Peña Francia. Asin nagpromesa na pag siya nagrahay, papagibuan niya inining kapilya sa gilid kan salog kang Pasig. Alagad, siya na destino nasa Diocese of Nueva Cáceres, digdi sa Naga, asin na-appoint bilang parish priest kan katedral, asin vicar general. Kaya imbis na sa Pasig ipatindog ang kapilya, ipinagibuan niya ini harni sa Naga River, susog sa iyang promesa. Taong 1882 naman po nagpuon ang dibusyon kan mga Bicolano, ki El Divino Rostro. Pig-introducer ini ni Vicar General Pedro de la Torre, ang novena ki Divino Rostro, na pigigibo sa Oslo de Vega, Spain, tiyempo kang cholera epidemic. Dahil nagaloy, ipigsasabay na ang 2 imahen. Tuyong prosesyon, taong 1853, isinugo ni Bishop Manuel Grijalbo na isagibo ang prosesyon kan imahe ni ina hali katedral para sa novena on Sabado hanggang Huwebes. Huli sa naglalangkaw na bilang kang pilgrims, dangan inapod ining traslasyon. In a later decree of September 1, 1864, ipig-extend ini ni Bishop Francisco Gainza. Imbis hasta Huwebes, ginibo ining hasta Sabado liwat. Dangan susundan ning fluvial procession.
pabalik po sa Peñafrancia Church. Ka 1905, isinugo naman ni Bishop George Imperial Barlin nagibong September ang selebrasyon kang Peñafrancia imbis na July. Dua po ang signifikanting pangyayari sa dibusyon kan mga Bicolano kay Nuestra Señora de Peñafrancia. Primero ang paggawara kang imahen kan sa tepong namumutan na Peñafrancia. And pangadua ini pong pagkagaba kan tulay kang September 16, 1972. Sobra po sa 138 mga Nagenyo, mga deboto ang nagadan huli po sa pagkagaba kan Colgante Bridge. Kang panahon na to paabot na gayo ang pagoda kan sa tepong Nuestra Señora de Peñafrancia. Iyon po ni ang duwang madiklom na pangyayari sa buhay kan debosyon niya to sa pong namumutan na Peñafrancia. Kang August 16 mga tugang 1981, nawara po ang imahen kang sa tepong Nuestra Señora de Peñafrancia. And ini po na ibalik sa pangataman ni Monsignor Florencio Illana kang September 5, 1982. Halos sarong taon na hinanap. And ini po nakabalik kang panahon na naghahagupit ang bagyong Ruping. Na kung saan po kato ibinalik ang saya pong imahen sa katedral and nagkaigwa po ning banal na Santa Misa. Iyon po niyan saro sa mga lowest point kang sa tuwing pong debosyon kay Nuestra Señora de Peñafrancia. Sa paagi po kang sarong misa ni Bishop Balse ni Archbishop Alberto, pig-alay po ang pasasalamat sa pagkakakuha po kang imahe ni Peñafrancia. Ipigproklama po ni Pope Leo XII bilang principal patroness kang City of Cáceres and Our Lady of Peñafrancia. Pope Benedict XV decreed the official coronation of the Peñafrancia as Queen and Patroness of the whole Bicol region. Kang August 16, 1981, kang hinaabon si image ni Inang Peñafrancia, nawarat ini sa sarong bakanting lulubngan sa Peñafrancia Cemetery na ako aduman. And yun po ni si Manto kang panahon na ito. Yung pwede sa picture si pag-restore sa iya kang si mga ini po si Manto of ina na nagkagirisi during the unruly translation procession of September 1996. Sumaili po nindo si mga nagkagirisi na Manto. Dara po ni kan mga dai disiplinadong mga boydorta na dahil na iwasan, dahil nasasaway na magsakat sa pagoda, sa karosa ni Nuestra Señora de Peñafrancia. O yan po si mga pictures kang moments na magkagirisi si Mantokan sa tuyo pong mahal na ina. Makatugang kansorin po inot na nadangog ang Risuene Vibrante o ang pinaka-title niya po Himno a la Virgen de Peñafrancia. Ini po inot na pigtugtog kang September 20, 1924 sa Canonical Coronation of Our Lady of Peñafrancia sa pagi po ni Father Maximo Huguera. Siya po nanggana ning 1,000 pesos sa pa-contest kadto And ini po kinanta kan panahon na yan. And mahilig ta po hindi ang lyrics kani tuom-tuom ta po ni aram ta po ni yun ni po ang sarong kopya kan kantang Himno a la Virgen de Peñafrancia. So 1924. But sabihin nagkakaigwa na po ning mga translasyon kang inot mga panahon nagkaigwa lang sa ning memorya ning tugtog kan 1924. Sa simo sa muyang ibinululong, awiton ang awit ng pagkabuo.
museum pong ini dahil siguro ma-materialize kung bako po sa pagtarabang kan si mga pamilyang nagtaol kan sa indang important na resources. Ini pong museum na ni sa Peña Francia, sa kanto kang Peña Francia, saka sa Liboton, yun po niya ang pinaka-repository kan gabos na mga detalye kang sa tuya pong Nuestra Señora de Peña Francia. Igwa po sa maniba-ibang simbahan, pero yun po ang nagkukumpleto kang gabos na istorya. And mahiling ta po ni. And bukas po ni sa publiko, igwa lang po ni mga pag-obserbar kang mga protocols kunyan pong panahon ng pandemic. So dawa po yaw kita sa panahon ng pandemic, ang debosyon kan sa tuya pong mga namamanwaan dahil nagkukupas. And sa araw ta pong mas lalo po ni nagkukusog. Tangarig pong maituwid ta po ang sa tuyang problema sa pandemic sa padagos na pag-obserbar kan debosyon na ini nahaloy ng pinunan igdi po sa tuyang lugar. So ini po mga tugang ang ginagamit ko niyan na pagoda kung kuta na po makikita ang pandemic. Ikuta na po ni ang ginagamit na pagoda sa pag-transfer kina hali po sa kan sa tuyong pluvial procession diyan po sa Tabuco pasirin sa Basilica. Dakol po si nagtarabang mag-donar po kani. 6 years na po ni kan 2015. So ini po nakatago igdi sa iraram kang Peña Francia Museum and inaalagaan po ni Igdio and niluluwasan na during the fluvial procession. So yun na po ni mga pag iluluwas ini pag before po ng fluvial. Niluluwas na siya. Iluluwas na. Tapos nagdry run sa mga paratoko. At the same time, pag-check yan ikaw. Okay. Kung may mga opo sa loob. Ma'am, salamat naman rin po ma'am sa pagpaunra. Nakulang bagay po ni na dawa dahil po nakairig di ang mga debotos. Iba kita ng pagkakataon sa social media na mai-feature ta po ning istorya kang Peña Francia Fiesta ta idi sa tayong lugar. Salamat pong maray ma'am. Sa ngunyan, Basilica Minor po ang namakukuaig di sa Balatas ang bagong harong ni Ina. Inaugurated and blessed po yan kan May 22, 1982. Ang mga tugang po niya to sa ibang mga lugar, arugang Cebu, sa Bacolod, sa California, sa Canada, sa Europe, nagsasagibo man ng mga fiesta para i-honor ang sa tuya pong padangat na Ina. Ngunyan nayaon po ang humakan COVID-19 sa ikadawang taon. Lugod pang mas magdanay ang sa tuyang pagtubod kay Ina. Naday mahaloy, marahay na po ang sa tuya pong lugar. Asin kita, makakabalik na sa dati niya to pong pagbuhay. Mga tugang, salamat po sa indong pag-iba sa Sakuya. Ngunyan pong special edition kang programang Pag-urulayan ta po. Halawig na pong marayan ang pigiribanan ta. Ngunyan pong special edition kang programa, pigtampok ta po ang istorya kan sa tuya pong namumutan na Nuestra Señora de Peña Francia. Sana po sa dikit na pagkakataon na ini, na ibalik ta po ang istorya kan sa tuya pong namumutan na Ina, ang patroness of Bicolandia. Salamat po sa pagantabay. Ini po ang sa inyong amigo, si Kagawad Lito del Rosario kang Naga City. Viva la Virgen! Awit ko at awit ng pagkamuhon sa simo sa buyang idinodolon. Awit ko at awit ng pagkamuhon sa simo sa buyang idinodolon.